Sunglawi tukmi caan ṭha Bawipa nih kan serpiak caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah Khrihfabu hna nan cungah ka lawm tuk. Bawipa nih hlei in thluachuahnak in pe hna seh. A sunglawi tuk e Pathian bia chim dingin Australia ram in hika hmun ah nan pulpit ah zarhkhat chung responsibility tampi na kan pek. Nan cungah ka lawm tuk. E nan inn tete zong kan van lamh lo kan van lamh manh lomi tampi nan um caah khan rak kan ngaithiam u timi te kha rak ka ngaithiam u. Kan caan nih khan a kan pe ti lo caah khan ngaihthiam kan hal hna. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan rak rat duh lo caah si hrimhrim lo timi te kha van chim ka duh. Ruang cu caan in a kalmi kan si caah caan kha a kal le kan noh cia sual caah khan rak kan ngaithiam u law timi kha van chim ka duh i Bawipa nih atu zan cu a donghnak bik ah a kan serpiak lai ti ka zum lo le ti. Sihmanhsehlaw tu caan caah cun a donghnak ah Bawipa nih a kan serpiakmi caan a si. I Bawipa Pathian nih a kan zaangfah si ahcun maka hmun ah si lo zongah hmun hmun khat ah kan i tong ṭhan te hna lai. Zeiruang ti si ahcun vawlei cu kan khual tlawnnak si caah mu. Ahcun hmun hmun khat ah kan i tong ṭhan hrimhrim hna lai. Ahcun Bawipa sinah thlacam i bawm hna usih timi te kha ka lawmhnak van langhter ve ka duh. Hi hika hmun ah Khrihfa upa siseh, mino upa, nubu upa, kan pastor nan cungah a ka lawm tuk. Hi bantukin nan khuakhannak hi Pathian nih thluachuahnak pe hlah sehlaw ka han ka phan kho lai lo. Nan khuakhannak Bawipa nih thluachuahnak a pek caah a si timi te kha van chim ka duh. I atu ah khan ka ṭhu i Bawipa zeidah ka chim la te ka rak i timhmi cu tuni cu innchungkhar kha an tlin lai ca hin innchungkhar kong ka chim lai ti ka rak i timhmi ka si. A ngan a dammi innchungkhar timi kha chimh ding kha ka rak i timhmi ka si. Le ka ṭhu ah khan Bawipa Pathian nih ka nunnak ah bia a chimmi a um. Cucu zei bia dah chim ti si ahcun atu ni na thlacammi hi thaizing na ṭhawnnak si lai. Cun atu ni na rawl ulnak hi thaizing ah teinak na hmuh na hmuhnak caah si lai. Cun atu ni submission na tuahmi hi thaizing ah glory ai cang lai. So, today's prayer is tomorrow power. Today fasting is tomorrow victory. Today's submission is tomorrow glory. Timi kha kan nunnak a van ra kho. Cun atu zan hi kei cu a saupi ka thong tak chim lai lo ti cak mun ni zan ka mu. Zei ruangah ti si zar ka chung thong ka chim ti sang lo. Lamkaltu a ngan pathum kha ka man zoh hna lai. Lamkaltu a ngan pathum a hme pakhatnak in kan rian hna lai i a hme pahranak tiang. Right. Okay. Ngah ma? A hme pakhat in. Lamkaltu a ngan pathum a hme pakhat. Pakhat in kan thok la mu. Van rel top selaw. Eh, ka van i ngaih tuk sual. One, two, three, go. Kha za se chikatin. Nikhat cu zanlei suimilam pathum zei caan dah si? Okay. Zanlei pathum thlacam caan hi Zei caan dah si ti si ahcun victory caan si. I repeat again. Afternoon 3 p.m. prayer is a victory. So Jesuh kha vawlei a tei caan khan zanlei na si pathum ah si. Samaria nu le Jesuh an ton zong kha zanlei pathum hrawng tluk a si ti si. Satu zan ah sin Bawipa Pathian nih nazi patei zat dai ton ve lai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nazi patei zat ah Jesuh tu zan hi i ton ding in nai tim ve. Oh, ka or tuk cang khi. Nikhat cu te zanlei suimilam pathum thlacam caan ah khan Salamai Peter le Johan cu biakinn an kal e a ti. Tusan lei ei kam na ruami vialte kan dihlak te hi zanlei nazi pathum thlacam caan ka chim ka duh mi si tuzan hi. Ka hnur ka zul tau law ral teinak ding caah a ṭha bikmi cu thlacam caan ngeih hi si. Amen. Hmm. Mah thlacam caan ngeih ka timi cu Mirang holh in ka chim sin covenant prayer. Bawipa Pathian nih biakamnak tuai thlacam. Mu. Tu caan ahcun tu na, na tu ni si cun nazi paruk ahcun ke kum khat chungah in nazi paruk peng na pum ko lo ma? Nan pum ko ti. So example ka chim dum cu nazi paruk paoh ah hin Salmai Bawipa he covenant prayer ka tuah lai timi nih khan victory a chuahter. Kha kan ṭhen mu. Na tluk hi tluk hi sual a si lo. Tha ding kai pek mu. Pakhat khat na tuah sual ruang i na tluk mi hi sual a si lo. Na thawh ṭhan ti lo mi kha sual si. Ka nawl ṭhan la mu. Na tluk kha na tluk ruangah nangmah nei maw nangmah le nangmah nan maw chiami kha sual a si lo. Na tluk bak na van i thei i na van thawh ṭhan lomi kha sual cu si. Cucaah cun tuni kan tho ṭhan hna lai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na thawh ṭhan ti lomi kha ka tlu cang ti nai thei ko buin na thawh ṭhan ti lomi kha aw mah bak kha sual cu si. Hodah Pathian fa tlu lomi um ti? Siangpahrang pipi hmanh an tlu cu ti. Jesuh zultu pipi hmanh an tlu cu ti. An tlu len lo bak chim dum si. An tho ṭhan. Pathian fale na tusan hi rak tho ṭhan ve cang u. Hallelujah. E kei cu ka tlu e, kei cu ka kal kho ti lo e. No. Ka kal kho ti lo e na timi nih khan kal khawh ti lo nak thei a tlai. Cucaah cun tuzan ah sin covenant prayer na nei maw? Na innchungkhar ah Bawipa he biakam ser in prayer na nei maw? Hannah nih cun zei bia dah kam Bawipa fapa na ka pek ahcun na ka pekmi kan pek ṭhan lai hallelujah. Cucu Hannah thlacamnak covenant prayer cu mak a si. Zei ruangah fapa nei lo fa nei lo caah zei amah he um timi nu nih a zomhtaih lengmang. Penina nih a zomhtaih lengmang. Fa nei lo nu, a cingmi nu, a ti lengmang caah zei na tuah? Bawipa hmaika covenant prayer tuah. Bawipa nih fian a kan pe ko seh. Hallelujah. Bawipa hmaika zei na tuah? Covenant prayer tuah. Bawipa, fapa na ka pek ahcun hi na ka pekmi hi kei cu a hringtu min lawng ka san na ta bak si lai ti. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun tu zan ah ka dawhmi hna. Na chunglei ah zohhmanh covenant prayer na neih lo ruangah dakaw Penina nih an zomhtaih peng cu. Fa nei lo nu an ti. Fa nei lo pa an ti. Zeiruangah covenant prayer kan neih lo caah si. Ca Penina ya te ei fa nei lo nu. Fa nei lo nu. Tha ding ngai bia atu ni sin. Na ralpa nih zeiruang dah fa nei lo nu an ti. Zeiruang dah na ral nu nih fa nei lo nu an ti. Covenant prayer na nei lo caah si. Tuzan thok in thok hna usih. Hallelujah. Amen. Amen. Chia tuah. Bawipa Pathian nih Hannah kha fapa pek tawinak in Pathian maw ai miak deuh Hannah. Hello. Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. A fiang mi nan fiang tuk. Lord, give me. Lord, give me. Bawipa na ka pe. But kei cu a phung men lawng ka si lai. But for you, na chungin Bawipa ca chuah ve hau. Hallelujah. Hallelujah. Na chungin Bawipa ca Samuel a chuah ve hau. Samuel a van neih bakin Hannah nih, hey, that's for me a ti lo. That's for you. Haya. Hallelujah. Hallelujah. Covenant prayer nih a hrinmi cu Samuel ka si. Atu ni ah chin nang le kei te zumtu kan nun lam thuan ah chin na thlacamnak ah ho na hrin. Na thlacamnak ah ngaihthiamnak hna na hring ve maw? Hallelujah. Na thlacamnak ah dawtnak hna na hring ve maw? Na thlacamnak ah peknak hna na hring ve maw? Na thlacamnak ah mission thahnak hna na hring ve maw? Pathian fadawt hna. Prayer is victory. Hallelujah. Ka hnur ka zul ta um. A ral ṭhami nih thla an cam. That's all. Ralchia mi nih thla an cam ngam lo. Thla na cam lo cu mi ralchia na si tinak si. Peter le Johan cu zei an tuah? Thlacamnak hmun an kal. Zei tuah? Bawipa biak an kal cu kha zo Bawipa biak ah an kal le biakinn ah khan an hung kal le ti. Hme pahnihnak ka lak piak. Hme pahnihnak lak ti lo hi. Tin man nan si la, sorry. A hme pahnihnak ah khika ah kut ka dawh timi ah khan ho um a chuahka tein a ke beimi pakhat kha zei ti a rak um e a ti. Biakinn i a kalmi hna kha zei dah hal hna? Zei dah hal hna? Kan hur ka zul ta biakinn a kalmi hna kha thlacam a cah hna. Shalom ah? Phaisa hal hna ti. Na shi to tumi de ga cha ba si. Phaisa hal tuk na bawi thlacam pei ca ko hna khi. Kan dam lo kan nin chungkhar cu kha thlacam nak ah rak kan cam piak si ti pei thlacam ca ko na khi. Hello. Thlarau hna ngei mi nih thei u. Zia biakinn hram ah ṭhut i biakinn chungah lu loin thlacam a cah khi. Kei ka Bible rel ning cu mata khin si. Khika ah zei na si kut ka dawt timi ah khan a chuak ka tein zei a ke a beimi pakhat kha a rak um e. Biakinn i a kalmi hna kha tangka a hal khawh nakhnga amah cu zei ni zeizah dah an rak phuak? Nifa tein a tam tuk ko lo maw? Nifa tein cu kutka ah cun a puak in an hei puak tawn ee. Ka dawtmi hna, an puakmi pa kha Biakinn chung zong an luhpi bak lo hi an mak ning cu. An rak puak an rak puak le kut ka dawh an chiah kut ka hram an chiah le anmah vial cu biakinn an lut cu. Ruat tuah u. An rak ral an rak puak mah tluk lampi ra thei lak in ti an thlen puak in ti mah lio cun nangmah le keimah bantuk motor na mong lo cu. An rak puak le biakinn hmaika an rak chiah he. Kha ruat tuah. Biakinn hmaika an rak chiah i a rak i pummi hna kha phaisa fangkhat nih tal hi ka ngah hnga maw tiah hal hna ti. A rak puatu minung nih zeidan tuah thak biakinn chungah cun an lut la hallelujah hallelujah an ti. An chuahpa an puak le an tinpi than. Yeah, that's true. Biakinn chungah cun he te vai zau lan sa le ka khamtu bawi an ti le si lo mai an rak tin pa biakinn an van chuah an chiahmi pa kha an puak le inn ah na tinpi than dam ti um kho lo dam kho lo ruat tuah ruat tuah. Zia biakinn chungah a rak a rak ra komi biakinn hram tiang hmanh a phan komi biakinn chungah luhpi lo lo in biakinn kut ka dawh an chiah cu ka dawhmi Bawipa fale hna atu san hi biakinn hram tiang lawng a phanmi nan tampi kho dah kaw. Biakinn chung tiang hi Bawipa nih phak an fial cu. Ka hnur ka zul thau. Biakinn chungah hin luatnak a um. Te ruangah Bawipa umnak si cu. Jesuh nih zei bia a chim? Pumkhawmh a ka bawm lomi cu ti a ka ṭhektu an si ti. Biakinn ka hram a ṭhut peng kha Bawipa nih duh lo. Zei tuah an rak puak i an van ratpi. Zeitluk in kan thlen a chuah lai ti. Zeitluk nan tha bal lai ti. An van chuah pa hei nang zeizat na hmuh. Tu zarh te na miak lo maw? Tu zarh nan sung maw? Zeidah nan dawr lo ha? Kan chuah pa pei Bawipa sumpa na kan chim lai cu. Tuni cu kan pastor pa nih thongta kan chim le thluachuah kan co tuk e kan ti lai cu. Tuni cu kan Khrihfa upa nih thongta kan chim le thluachuah kan co tuk kan. Hallelujah! Hallelujah! Acu si lo in kan chuah pa cang nang te na tha maw? No. Pathian fale hna biakinn in kan chuah bakin Bawipa sunparnak kan chuah ding si cu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Clap for Jesus. Ah. Come on. Peter le Johan cu ti hawi kal hi ei lo ti lo. Mah lio khan Peter le Johan lawng biakinn kal mi an si lo cu. Minung tampi biakinn an rak ra ve. Peter le Johan lawng an si. Hu tuah. Sinain zong hmanh Peter le Johan biakinn an rak rat cu ai dang. Totally ai dang. Ka dawmi na tuni ah sin Bawipa ṭam halnak he biakinn na rat ahcun nai dang hrimhrim lai. Biaknak phung sawsawh in biakinn na rat sual si ahcun sorry thlennak um lai lo. Zeiti nei thleng lai lo. Zeiruangah zolawm Peter le Johan cu biakinn an rak ra. Midang zong biakinn an rak phan. Sihmanhsehlaw zo tuah an rak rat pah dawkaw an tuahmi thil ai dang cang cu. An thinlung put ai dang dih cang. Amak tuk. A hme pathumnak. Peter le Johan cu Zeidah hmuh hna kha? Kan zapi te mere ton si lo. One, two, three, go. Zeidah hal hna? Ke a halmi cu zei? Thil thenh. Eh, tuni na rak i pumpa an thur ka put mu ti phun ka salai chu mu. Tha tein ka ruah piak. Peter le Johan cu zeidah tuah? An lu kha hmu e ti. Cu tikah zei? Kut ka dawh pa nih zeidah tuah? Thil something rak ka pe u law. Kha continue because of time. Amah cu ding teu in zei an vun zoh i Peter nih a vun thawh i zei ti hun ka zoh tiah a ti. Continue. Cucaah mising pa sorry cucaah zeimaw an ka pek rua lai ti kha dai a hun i ruahchan i thep loin ha a hing khung tuk lai ning khai ruat hmanh. Tu zara zeizah dah ka hmu lai ti kha a sing khung tuk. Ka business ah zeizah dah ka hmu lai ti kha a sing khung tuk. Sinain Peter le Johan nih an lehmi zei? Van continue. Cun Peter nih a thawh i zeidah le zeidah ka ngei lo ti sui le ngun zeihmanh ka ngei lo a zing khung tuk lio ah a vision a piat. A zin a khung tuk lio ah Peter le Johan nih hin zeidah an ka pek rua lai ti a zing khung tuk ai lawmh tuk lio ah zei zeihmanh kan ngei lo ti diam ai. Ruahchannak vialte tlau dih lai cu ti. Matluk ai ruahchanmi kha na rel ko kha te. Ai ruahchannak vialte tlau dih. Tuni ka hmuh dingmi a zor dih e ti. Zeihmanh kai ruahchanmi um ti lo ee. Phundang in ka business zongah kai ruahchan khawhmi um ti lo hi teh. Ka company riantuan ah kai bochan khawhmi um ti lo hi teh. Kha ruat tuah. Zeihmanh kan ngeih lo ti. Sihmanhsehlaw ka ngeihmi cu kan pek lai zeidah ngeih? Ka uar tuk ee. Hika zawn nih a chimmi bia cu ka ngeihmi kan pek la ti. Hallelujah. Sui le ngun ka ngei lo ti. Sinain ngeihmi te ka ngei ko ti. Hallelujah. Amen. CCC na sui le ngun pek ding kan ngei lo. Ngeihmi te ka ngei ve ko. Hallelujah. Cucu Jesuh min kan pekmi hna cu. Sui le ngun zeihmanh ka ngei lo sihmanhsehlaw ka ngeihmi cu kan pek lai. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in zei tho law kal kan ti tiah ti a zengmi pa kha. Ngeihmi nei lo. Sui le ngun ba ṭhawng deuh Jesuh. A lang tuk ti. Zeihmanh kha. Mah mi pa nih a kum kha kum 40 leng mi pa su hi pa hi. Kum 40 leng mi pa. Cu mi pa nih zeidah tuah? A tuahmi cu a chuah ka tin kutdawh rian a ṭuan peng. Mah vialte phaisa hmumi nih khan a ke pakhat hmanh a rak caw kho lo tinak a si. Ka dawh mi na ruat tuah. Mah chanchan na i zuamnak nih, mah chanchan na retheihnak nih mu zeitluk in na innchungkhar a hrawh chinchin. Na lung an dokter chinchin lo maw? Tuzan hin Bawipa fale hna, covenant prayer. Rak ra ṭhan hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Zeiruangah na chungin sebua chuah ve duh cak sile. Praise the Lord. Hallelujah. Zeihmanh kan ngei lo ee. Sihmanhsehlaw kan ngeihmi te cu kan in pek ko lai ti. Nazareth khuami Jesuh Khrih min zai tho law kal kan ti tiah a ti. Mi pa nih zeitin ti ka ke um lo hin nan hmu lo maw ti ma? Nang le kei susia tin ka leh hnga. Na ka hmu lo maw ma chan chan ka thuni kan ti lai cu. Mah can can rian ka ṭuan ko natin phaisa ka ngei lo hi na thei lo maw kan ti lai. Timi cu lai pho lo khal kan ti. Next. Cun a ti, orhlei kui khan zei na tuah? A vun thawh i a dirter. Chikkhat te ah mipa cu a ke le a fengpeu hna cu an hung ṭhawng i a ti. Next. A tho duak i a dir i zei na tuah? Aa chok. Cun an sinah cun biakinn chungah khan a lut i aa chok i a per a choi i zei na tuah? Zia nan per nan choi lo ka hin. Ka dam cang a van ti van thei bak in zei a per a choi Lai biafang cu a mak tuk ti. Per cu zei? Poof. Choi cu zei? Poof. A per a choi e a ti. Zei ruangah a ngei bal lomi pei a ngeih cang cu. Hallelujah! Hallelujah! Hey, si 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 na. Choi per cang u. Choi per cang u. Zeitin nan kem thlen hna? Tusan hin ka dawh hna. Bawipa fale vialte hna. Covenant prayer nih a hrinmi cu mah hi si hi. Choi a per e. Ai lawm tuk. Nizan a ṭhutmi khan ai lo ti lo tuni cu. Nikum a ratmi pungsan kan si lo. Zei ruangah Bawipa Pathian nih pei kha ni a luatnak pek cu. Tuni ah Bawipa fale vialte hna Bawipa nih luatnak pekmi si zei tlung thla a sunglawi ti kha ruat tuah law choi per thluahmah ding si cu. Ṭihnak um ti lo he. Zei ruangah biakinn chung hmanh an luhpi bal lomi pa kha atu ni cu biakinn chungah Bawipa thangṭhat kho ve cang e ti. Ruat tuah ka dawh mina. Cucu covenant prayer a si. Zanlei pathum tuk i thlacam an kal lengmang nak nih a hrinmi cu a voi khatnak bik ah an tuah hmasa bikmi miracle si. Thiang Thlarau an co hnu in. A voi khatnak bik an tuah hmasami. Amak tuk e. Hallelujah. Minung thong thum an i thlen hnu in a voi khatnak bik mizaw an damtermi pa si. Nazareth khuami Jesuh Khrih min tho lo kal kan ti. Amak tuk. Johan kha van kau ṭhan. Thawngṭha Johan chapter 1. Chapter 1. Chapter 1. Verse 46. Okay, ka hmu maw? Kha, one, two, three, go. Nathanael nih cun Nazareth khua cun thil ṭha zeital a chuak kho hnga maw tiah a ti. Kha, ṭha ti ngai. Nathanael nih zeitin ti? Nazareth khua in thil ṭha pakhat hmanh a chuak bal lo ti. Phundang in hi na innchungkhar in thil ṭha pakhat an chuak bal lo ti. Sihmanhsehlaw ka dawtmi hna, atu ni cu Jesuh chuak ve cang seh. Nazareth khua hin zei thil ṭha dah chuak bal ti? Hi pa nunnak ah hin zei lio dah thil ṭha chuak bal tinak a si. Hi nu nunnak ah hin zei lio thil ṭha chuak bal? No. Jesuh chuak lai ti. Jesuh chuak kha kan rel. Philip nih cun la ra law ra zoh hen aw tiah a leh. Jesuh nih cun Nathanael cu ai amah cu amah lei i a rat kha a hmuh a rak hmuh i Israel mi taktak. Yes, please continue. A si tiah a ti. Continue. Nathanael nih cun aa thawh i Jesuh nih cun Philip nih an kawh hlan ah khan theipi kung tang ah ka ha Philip nih Jesuh sinah a hruai hlan ah Jesuh nih a hmuh diam cang. Ka dawmi hna, biakinn na rat na fuam lo lio zongah khan Jesuh nih a hmuh diam cang. Ka busy tuk e, ka rian e, ka cu e khai na ti lio zongah zai. Jesuh nih an rak hmuh diam cang. I thup ti hlah, rak chuak. Hallelujah! I thup ti hlah, rak chuak. Jesuh nih theipi kung tangah na rak um lio tein pei kan hmuh diam cang su ti. Phundang in biakinn ah na rat hlan pen kan hmuh diam cang ti. Kha van pe rih Nathanael nih cun saya nangmah cu Pathian fapa na si Israel mi siangpahrang na si tiah a ti. Jesuh nih cun theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh ka ti caah cun maw na zumh? Ka hi ka zawn te rel dih hna usih kan zapi tein. Hi nakin zeidah na hmuh len hna lai ti? Sinak in zei? A ngan deuhmi ka dawhmi hna Bawipa fale hna atu i nakin a ngan deuhmi hmu rih ding dawh kan si aw. Cu ahcun dakaw matia te kan buai cu. Buai tlak lomi ah kan buai cu salmai. Cucaah tuzan ah chin ka dawmi na kan dihlak te hi Bawipa Pathian he covenant prayer kan ngeih si ahcun hi nakin a ngan deuhmi kan hmuh thluahmah rih lai. Hi nakin a lian ngan deuhmi nan Khrihfabu ah Bawipa nih a tuah thluahmah rih lai. Hallelujah! Hi nakin a ropui deuhmi Bawipa Pathian nih an pek thluahmah rih hna lai. Zei ruangah? Covenant prayer nih a hrinmi cu si lai. Cucaah cun ka dawtmi hna, covenant prayer kan neih a hau. Amen. Ha, covenant prayer a nei lomi cu kan i thei tuk cu ah. Kan vaivuan. Si riak lang vak hi zeitin met cu zei bantuk tuanbia mi si kha ngaih kha futnak a nei lo si ko lo ma riak lang va te bang ti biakinn ah rat zongah futnak nei lo inn ah kal zongah futnak nei lo riak lang va bang in he ti khi ka lei zuan hi ka lei zuan Cu nun cu za cang seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun pei hitin kan sak cu covenant prayer kan deih ruangah. Zei khi na tum tu kha? Di in van tum. Kei ma a ka daw Kei ma a ka daw Zei bantuk na si lio caan zong an dawt peng. Kei ma a ka daw Bible ca in ka hngal. Hallelujah. Covenant prayer. Bawipa i biakam ser in thlacam mi nih cun keimah a ka dawt ti peng ko la. Keimah a ka dawt bik. Keimah hi a ka kawl bik. A mak tuk cang hallelujah. Cucaah ka dawmi na tu sara chin hika mun a mi vialte covenant prayer tong na usih. 2026 cu ka ke a luat cang lai. Ka kut a luat cang lai, ka ka a luat cang lai, ka hnakhaw a luat cang lai, ka hrennak chung ka luat cang. Hai hai hai. Keimah bantuk luat nu le cu nan chen nan perpi vek lam cu nan i tem tuk cam hi nan kal khawh ti lo cu. Hallelujah! Hallelujah! Cha! Cucaah cun ka dawt hna. Tuzan thawk in cun nan nupa tein covenant prayer va tuah u. Covenant prayer nih a hrinmi cu a lian ngan tuk ee. Hallelujah. Nazareth khua zeihmanh a chuak bal lo. Sihmanhsehlaw an pekmi cu Nazareth khuami Jesuh Khrih min in a mak tuk a mak tuk Nazareth khua zeihmanh a chuak bal lo an ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau van co tikah cun Nazareth khuami Jesuh min in an ti. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ai. Keimah tluk hin i lawm ve tuah. Ruat tuah. Lamkaltu a ngan pahra. Let's go quickly. A hme 38. Cu thil lianngan cu zeitindah Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah zeitindah khuazakip ah aa chaw i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna kha a si. Can you put on for me English, please? Acts chapter 10, verse 36. Sorry, 38. Praise the Lord. English um lo ma? Okay. Anyway. English ah sinai na ti ti cun doing good ti. Cu thil lianngan cu zeitindah Pathian nih zeiti Nazareth khua zeihmanh chuak lomi kha hi na innchungkhar ah zeihmanh a chuak bal lomi kha atu ni cu Jesuh a chuak cang tinak a si. Hi na innchungkhar ah zeihmanh a chuak bal lomi kha covenant prayer hmangin lawmhnak a chuak cang tinak a si. Rejoice in the Lord. I repeat again, rejoice in the Lord. Hallelujah. Ka dawtmi hna tuzan ah hin na nunnak van i zoh ṭhan law van i check ṭhan law Nazareth khua ah zeihmanh a chuah lo zongah na thinphang hlah seh. Atu ni cun a chuak cang lai. Biapi tuk ee. Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le hiti ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah zei tuah zeitindah khuazakip ah aa chaw i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna kha a si. A mak tuk ee. A mak tuk ee. Kha ruat tuah. Nan innchungkhar ah zeihmanh a chuah lo zong na thinphang hlah tuzan cun Jesuh chuak cang seh. Mi tampi innchungkhar cu Jesuh cu chuah lo piahtana lawngte chuak chuak. Nu le vai hmuh thiam lonak pa le fai hmuh thiam lonak lamai. Tuzan thong Jesuh chuak cang seh. Hallelujah. Jesuh chuah hau. Jesuh a chuah khawhnak ding ca secret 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 place na neih hau. Secret place zei zeitin la hon ka leh la kan thei dih ko ko. Secret place kan neih hau. Jesuh kan hrin khawhnak ding ca. Secret cu a thli tein hohmanh nih hmuh piak lo tein a ti ko lo mai. Jesuh nih bia chimmi cu Matthai ngan paruk ah a thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih. Tusan ah hin ka dawtmi hna a thli tein na tuahmi a hmutu Pathian nih na innchungkhar ah Jesuh chuahter a duh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun tuzan ah ka dawtmi hna covenant prayer nei cang hna usih. Covenant prayer kan neih lo ruangah na ko kan innchungkhar kan ke bul peng cu. Kan ke zeng peng cu, kan kal kho lo cu. Kan thaba cu zarh khat kan kal, zarh hnih kan kal kho lo, zarh thum kan kal, zarh li na kan kal kho lo ka dawtmi hna. Kuat cia, kuat cia, kuat cia zumtu kan tam tuk. Mu. Cucaah cun tuzan cu Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Nan ke zong luat cang seh. Chim dingmi cu kai lim cang. Ka lim cang. Bawipa ai lawm tuk cang kei caah cun. A cohlangtu nangmah lawng kha biapi cang. Te ruangah mit ka chim cang, lei ka chim cang, na khaw ka chim cang. Tu ke ka chim, chim ding. Tuzan hin Bawipa fale hna. Bawipa Pathian nih na nunnak han doing good rak tuah ve seh. Very important. Hallelujah. Amen. Cucaah cun pei Pathian fale hna. Zakia nih thingkung a kai cu i porhlawt a duh caah a si lo. Jesuh ton a duh caah a si. Nang te zei kung dah na kai ve la tuzan? Zakia nih thingkung a kai cu a rum tuk caah si lo. Jesuh ton duh caah si. Ka dawtmi Pathian fale hna tuzan hi Bawipa tlang rak kai ve, Bawipa ton dingah. Zion tlang rak kai ve, Bawipa ton dingah. Maka cun Bawipa Pathian nih biakam an chiah piak ko tuk. Lie in the darkness, my God is who you are. Saklamai. We make miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, there is who you are. Yes, come on. We make miracle work, promise keep. My God, that is who you. Listen carefully, brother and sister. What the Bible says. Waymaker, miracle worker. He keeps his promise. A biakam ai tlaih peng i rian a ṭuanmi Pathian si. That's why you need to come covenant prayer. Cucaah cun pei ka dawmi hna. Hitin hla kan saknak cu si cu. Hallelujah. Na biakam Bawipa he biakamnak nan sermi kha cu biakam ka thla na cam tikah khan Jesuh min in Abraham thluachuah vialte kai lak dih. Kha dawmi na prophetic le kal duh hlau si mu. Tuzan hin that ding ngai. Covenant prayer. Zei na si, zei na kan chim lai. Bawipa, vancung i keimah ca na chiami kha chuah vialte kai lak dih. Praise go up, power come down. Na thlacamnak kha van a kai le a lehnak ka tang a rung tum cu. A sullam cai si kan thlacamnak nih Pathian ṭhawnnak vawlei ah kan dawh tinak kha si. Kan thlacamnak nih Bawipa sunparnak kha hi kan innchungkhar ah kan rak dawh tinak si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ka dawtmi hna, thlacam dai khang hlah usih. Bawipa sunparnak chikkhat te na hmuh mi ma tluk ni lawm si cun hmu lengmang law. Lawmh lengmang na duh lo ma? Chikkhat te minute pahnih pathum te thla na cam mi hmanh mah tluk an leh si ahcun ka dawtmi hna Bawipa he hawikomnak nei tuah ca. Jacob bantukin Bawipa kan thlah ti lai lo ti ve ca. Praise the Lord. Hello CCC pawl. Hallelujah. Kut pek tuang nan kut in leh pek ti hlah. I lawm, i lawm, i lawm, Pathian fa dawt hna. Jacob nih cun zei a ti? Bawipa, thluachuah na ka pek hlan lo, kan thlah ti lai lo he. Kan thlah siang ti lo ti. Cucaah cun pei Jacob nih khan lung a rak phunphan kha si cu. Ka ka pei covenant kan timi si cu. Bawipa fale hna tuzan ah hin ka dawtmi hna. I lawm tuah u. I lawm tuah u. Hallelujah. Bawipa Pathian si promise keep. A biakam kha a philh bal lomi Pathian a si. Cucaah cun ka dawtmi hna, hika ummi vialte nangmah na ca hin Bawipa nih kan dihlak ca biakam a neih dih cu. Ka ruat. Hallelujah. Amen. Bawipa fale hna, ka ṭang tuk hi ṭang ve tuah ua. Bawlung nan chuih hmanh ah ko thi ding nan au cu. Phu tuk si. Bawipa sunparnak pe si cu. Jesuh zong kha kan rel lengmang kha thangpi in au ti hna kan chim kha. Bawipa fale hna. Ruat tuah, ruat tuah. Kei cu ka chunglei mei al hi al tuk tikah hin dai tein kum thiam lo cu. A din tein biachim hi ka thiam thiam lo cu. Ka chim ah khin a al mi khi a al chin mang le. Zeiruangah Bawipa fale hna tuzan ah hin biakam thlacam rak nei ve. Abraham nih Kalai ke tu cu ka van cawh dih la mu tong Zeidah tuah biakamnak tuah Bawipa he bia na kam. Cucaah Bawipa Pathian nih Abraham kha zeitin ti you are my best friends. Tluat lo. Tuzan ah ka dawt mi hna. Kan dihlak tein minung pakhat an bau lo in mu minung pakhat an bau lo in tuzan thawk in cun mi luat si cang hna usih. Hallelujah! Hallelujah! I hreng lengmang ti hlah usih. Ha. We make miracle work, promise keep light in the darkness. My God, there is who are. Waymaker. Waymaker, miracle work, promise keep light in the darkness. My God, there is who you are. Bridge. Even when I don't share your word, even when I don't feel in your working, never stop, you never stop work. I love it. Never stop, never stop working. Never stop, never stop, never stop working. Never stop, come on. Come on. Never stop. Ka ruat tuah. Bridge kar ka piak rim han. Even when I don't see it, but you still what? Working. Kan hmu lo na ten zei? Rian na ṭuan peng ko e ti. Nangmah nih na hmuh chom ruang i a ṭuanmi Pathian si lo cu. Nangmah nih a rian ṭuannak na feel lo zongah zei rian a ṭuan peng ko. Cucaah cun pei ting ka sak sum. You never stop, you never stop working. Hallelujah. Amen. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna. Never stop. Amen. Ya. Kha. Lamkaltu a ngan pali a hme 30 le 30 in 31. Mi nih damnak an hmuh nakhnga na kut cu samh law a thiangmi Jesuh min in hmelchunhnak cu umter ko hna tiah an ti. Continue. Kha, chikaten, 31. Zeidah tuah? Kan hur ka zul tau. CCC nih thla an cam dih tikah an biakinn in an chuah le cangka tein nangmah tein va peh cang. Hallelujah. Bawipa nih fiannak in pe cang hna seh. An nih thla an cam dih tikah zei? An i pumhnak hmun cu zei? Aa hnin. Sinain nang le kei thla kan cam sai, thla kan cam dih cang ah ten sai, mi kong ceihnak ai hnin. Bawipa fale hna. That's enough. Thla cam dih tikah zei ai hnin? Bawipa umpinak kha pei ai hnin cu. Hallelujah! Tuzan an ka dawmi hna thla kan cam ti bakin Bawipa umpinak hi ai hnin ding sanga lo maw? Bawipa nih a kan damternak hna ai hnin ding sanga lo maw? Bawipa nih a kan luatternak hna ai hnin ding sanga lo maw? Ruat tuah, Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Hallelujah! An ral a ṭha tuk ee, an ral ṭha. Kan hur ka zuri ta zang fahnak tem. Thla cammi cu an ral a ṭha. Hallelujah! An ral a ṭhatnak cu zei thla an cam cak lo si cu khi zong hmanu. Zei ruang ah dah kan ral a chiat? Thla kan cam lo caah a si. Ruat tuah nih pumhnak innpi kha ai hnin ee. Pumhnak inn cu a fek ko la lo maw? Fek tuk lai cu ti. Thial zong a thial khawh si lai lo cu ti. Cu bak cu Thiang Thlarau rung tum than ciamal zai. An i pumhnak innpi kha ai hnin ee. Ka dawh mina that in ngaih piak. Thla na camnak hmun ah khan mu Thiang Thlarau rung tum si ahcun an i pumhnak inn ai hnin bantuk na piah tana nan hin thluahmah ko lai hi. E kan ti tuk e ti la lan hin thluahmah ko lai. An zawtnak ai hnin thluahmah lai. An lungre theihnak nih thaw zei ruangah thlan camca pei Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak an cungah tlun cu. Cucaah cun pei Bawipa Thlarau umnak hmun paoh zeidah um kan ti kha luatnak um kan ti cu. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah tuzan ah sin ka dawp hna. Covenant prayer nih zeitluk rian na ṭuan khawh na thei ko lo maw? Cucaah cun Pathian he biakam thlacamnak rak ngei. Kan pastor pa nih a kan cawnpiak mi ka uar tukmi pakhat te kan hrawmh hna donghnak bik ah. Thlacamnak kong a ka cawnpiak i ka pastor pa nih a chim cu nazi 24 na nei a ti. Nazi 24 chungah nazi zeizah dah cheuhra cheukhat na pek a ka ti. Nazi zong cheuhra cheukhat rak pek rak um cu e. 24 chungah khan cheuhra cheukhat na pe ve maw? Cheuhra cheu ni ka ti lo ei. Cheuhra ah zei? Phaisa ka ti lo ei. Nazi ka ti ei nazi. Nazi 24 ah khan cheuhra cheukhat pe lo. Nazi a thlen na pek la? Na fianmi ka si ko cu. Tinchia thiam cu nan thei dih ko cu te. Kha ruat tuah. Cucaah cun tu zan ah hin ka dawt mi hna. Nifatin kan nunnak ah zeidah kan pek ve cang lai? Covenant prayer Bawipa kan pek ve cang lai. Amen. Cu nun cu tu zan ah hin hrawmh kan duh hna. Ka thut nun ka chim cang kha. Ka thut nun a ka chimhmi si Bawipa nih. Tuni chun tling lai le ka ka ti kha innchungkhar ngandamnak kong ka chim lai ka ti le. No. Covenant prayer an chim lai ti. So you are blessed. Amen. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Tuni ah i kamun a rami vialte hna dam lomi vialte Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Temtawmi vialte Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Khuaruahhar Pathian nan cungah thil ti ko ṭhawnnak lang ko seh. 2026 ah ai kharmi innka vialte Jesuh min kan on piak dih hna. Siang Thlarau ṭhawnnak nan cungah tlung ko seh. I pray for you in Jesus' mighty name. God bless you all. Thank you so much.